sini chung oro kuthungmang kha sini khaduma panda kaisa chung makhaika sini sini tabu poristiti Tripura je situation hamiani bagoi tamni hingkai sini Tripura o koidin porpor no chung sini bori bosaro no rap khaijagoi tongo chung kono save kori kha abagni chung abon bagai chung pentamid bising tipano chung khorang mati salaikha chung abagai borok bokabang tulia tamni hingkai chung pentamid bai kaisa limit o chung borok tuwo chung kisam borok phano chung sini khorang mati sanai sini bori bosaron bagai chung justice sana sini chung oro sopai layo kai chung justice tama sana hingka kai sini pani sagoro chung gotanangman tui abo chung justice nayo sini bukhuk no je rap khainai bini asami tabo yogoi gurejak belmane gurejak gurewoi botaisa tomkeri tongo o case no noro tisana di hunai abage belai dukho chung sak hamyabo khaijago taisa tomkurijak tong chin o hasakawo nogo bising tongoi sase chung save kori kha chin burero abage chung belai dukho nangja kai chini bukhuk popita boto buthardone sijakha bo nogo tongo se save kori naidi om ha situation chini hasaka tongo abage belai khawo dukho nangkha bo kuno boihai chalak chotur bongja jaya bo ekdom normal borok bono sabota bo khaika tabu kono asami manjagiaku asami gurin tongo abongkha ambasa thana abongkha 17 tarik ni gotona khangkai abo belai dukho aboni sakang taisa ungsa jau kha abo 12 tarik abo ongkha Srinagar thana chin bori bosaro 4 jona rep ngo ongkai rapis rongkai asta jona chin borok no abo naidi chini chung gotona kaisar gotona ongtongo abo belai siling ngo abo hai gotona rongno abo chung justice mana bagai chung abo no tini kharang bisalayo je khaina rono justice je khaijangna rono justice rina ongthung government naina ongthung chini central government chini jotono awas china khanathung hene chung tini oro hawa ongkor phayo chini bumaro chini bosaro chini save ni bagai chung oro sopaijak jotono khadugo nanglaijak chung jeto khaina rongno chung nayo saja borongno phasi ridi hine chung sawo boje rapis rongno beltari de hinchung dabi tongo rapis rongno khomakuru hine chung dabi tongo khangke chung we want justice ni baron bagai chung teni khrangti salainai rapis culture thakdi hine chung khrangti salainai teke sangke bosarokno phurungdi hine chung khrangti sanai teke sangke bosarokno maya khaidi hine chung khrangti salainai teke sangke bosano thangdi bosarok burirokno khairokdi burirokno maya nangdi burirokno tisadi hine chung or khrangti salainai tini abono chini kok sana mutumakai joto chini Tripura haste tongnai bumarok noro jotono bosarokno phurungnan bagai chaitokdi jeng jotono chalangthung bori ongthung jotono abo kaisa save nango chalani bagai bo chung sawo chalani bombo phangoi bo chung save kori kha brain bombo phangbo chung save kori kha abagai chung oron balai dukho takese sungmung ge norok tak beri mo thane ngai noro prosason no busu jorte pressure we borok no rom nani chaitongnai chung abono pressure khainai prosason no chung abo chini asami yogoi gurijak pani sagon abo chung prosason bai kok sai tongo usi bai kok sai tongo chin le case ni busu jara bo section case ongtong 376 case bro case rap case choli tongo khangkai tai kobongma doroner borong case ongjak rompremani sopremani onekta IPC o case ongjak obono onujai hingke boro bel manani kuno proshno se phaiya hingke boro phaise bel ridi kha aboni chung question chung thana immediately thana kok chablai jok chung waisa thang phaika kok salai phaika chung ultimately kisa financial chung help bo khai phaika boro no chung next time bo thanai obo prashason chung pressure dinai ga last ta ke sung ga tabuk tini di proses siklan bisingo gobongano tomong hamya nungga ke chung agrom di drakso ba ko bai amti lugorong tam kok ke sana musung omono angkok kesana musumo cinti prasa bosaron bisingo norok se next generation borok noron bagene chung omo tabuk tini ha ongkor thayo je buri bosarono thangnane redi tongnane redi chalabo sabo norok chalabo sa hamdangnai ro noroni wan song mang salaidi hamyano tawan sukdi sak no salaidi nini buri bosano nini bahano juk nini ma nini bibi juk ni wan sukdi respect redi norok respect rikese norono bo respect rinai sakna hamjadi nong hamjaka je nongna boi hamjaknai abona ang question khaina muchuwa chalabo saro nongoi jawoi phegoi tongnai ro noro nani life na hamjakdi noroni langmana hamjakdi oba hamya sitra khaikang kai government kaisa rule khajak tongo hamya khaine ni bagai almost kaisa boron bagai saja jelama thangai boro jabojibon jelo thangima tongnai abona norok kiridi prashason ni aino kiridi abona ang koina muchuwa